صالحا غرباء في كل الدروب، غرباء عن أرض الوطن، غرباء عن أرض الوطن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ثم أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Дала йоах вайга: يا أيها الذين آمنوا, иман дилла нах, اتقوا الله حق تقاته, кхера ма дезаре Даьлах кхера. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, бусалба долаш мара укх дунен чура дӀа ма кхалхалаш, йоах. Бусалба долаш мара. Бусалба хинначунна ираз да. Бусалба хинначунна ираз да. Далла мутӀахьа волаш дӀакхалхачунна ираз да. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, вайна юкъе, вайна бӀаргавайна веце а, ший умматах болаш болча, цун умматах болча наха юкъе, цун асхьабашта юкъе, адамашта юкъе ваьха а ваьха, укх дунен тӀара дӀакхалха дӀавахав-кх. Дала цунга: «Хьо сона дукха вез», — аьнна, аззал Дала шийна дукха везаш из хержа воллашехьа а, шийна АллахӀа шийна дукха вез аьнна вита вац-кх. إنك ميت. Даьла хьукм чӀоагӀа да, Даьла суннат чӀоагӀа да, Даьла закон чӀоагӀа да. إنك ميت وإنهم ميتون. Хьо а лергволаш ва, уж а бовргболаш ба. إنك ميت وإنهم ميتون. Дунен чухьа мел вахар Далла мутӀахьа волаш хиннад, кхыча тайпара хила йиш яц. Дала кийчваь волаш ва Даьла Элча. Дунен чухьа мел вахар Даьла раьза ве гӀерташ хиннад, дӀакхалхача дийнахьа-м хиннав, валлахӀи, Даьла раьза веш. ДӀакхалхача дийнахьа маьждиге хьачувенна, аззал ден ший дегӀа доал дийца могаш кӀалвиса волаш, маьждиге хьачувенна, кӀа хьаэза, Ӏуйра ламаза. Ламаз деш Абу-Бакр Сиддикъ хьалха а этта, ламаз деш латташ болча бусалба наха бӀарахьежав. Цхьа минот дӀаяха мара ден, тувла лора тхо тхоай ламаза латташехь, сов чӀоагӀа гӀаддаха ден, пайхамар ден дикагӀа хиннав хьона, хӀанз ламаз де хьааравала воалл из, аьнна. Абу-Бакр Сиддикъ ӀотӀаэшкавала велча ден, иштта аьнна, кулг лостадир пайхамаро. Шоай ламаз делаш, аьнна. Со ламаз дулларгдолаш вац шуца. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ден шоллагӀа ламаз ха хьатӀаянзар-кх, йоах ден, пайхамара. Ӏуйра ламаз деш хиннад-кх из. ШоллагӀа йола ламаз ха ден, делкъа ламаз ха хьатӀаянзар цунна ден. Далла духьал вахар из, малх хьалайбинчул тӀехьагӀа, ди дохьаденначул тӀехьагӀа. Иштта волаш вола Даьла Элча дӀавахав-кх укх дунен тӀара. إنك ميت وإنهم ميتون. Ший уммат дезаш, царна дика болх безаш, из ялсмале бахар дезаш, Даьла ди дӀакхайкадеш: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Иштта ден Дала хеставаьв из. КъорӀа тӀа: يا أيها النبي, са пайхамар, йоах Дала, إنا أرسلناك, аз вахийтав хьо, йоах ден, адамашка. شاهدا, тешал, кхоана ден, тахан дунен чухь, кхоана къематдийнахьа ден тешал де долаш ва хьо. ومبشرا ونذيرا, ялсмале гӀоргболчарга кхаъ баккха а, жожагӀате гӀоргболчарга, царна кхерам ле а, жожагӀате ма гӀо ала а. وداعيا إلى الله بإذنه, Даьла пурамца Даьла ди дӀакхайкаде. وسراجا منيرا, лотабаь кӀерам санна наха бакъ болаш бола никъ бӀаргабойташ, боадо йохаеш, наха ден наькъаш сийрдадоахаш, иштта вена волаш ва Даьла Элча. Дунен чухь вахар ден Далла мутӀахьа волаш хиннад, дӀакхалхача дийнахьа Далла мутӀахьа хиннав-кх из. Аззал чӀоагӀа ден чам хиннаб-кх цун ден ший асхьабаш бӀаргагу, цхьан мугӀарах дӀа а этта, башхало йоацаш юкъе, хьалха этта латташ Абу-Бакр Сиддикъ волаш. Цхьа тоаба йолаш, цхьа вежарий болаш, вӀаший безаш болаш, уж латташ бӀаргабайча, велавеннав-кх Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Из дӀакхалхалехьа, цхьа ши-кхо сахьат хьалха хинна къамаьл да, хӀама да-кх из. Цул тӀехьагӀа ше дӀакхалхача хана Абу Бакра воӀ Ӏабдуррахьман хьачуваьлар йоах, Ӏайшата йоах, Пайхамара корта денна са кара уллар. Ший дегӀ хьалоалаш вацар из. ДӀо хьачуваьнна, цун бе йоалаш йола сивак шийна бӀарга ма янгехь, иштта корта хьалъайбаьнна, сивака бӀарахьежар из. Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цу сивака бӀарахьежар из, тӀаккха цунна фу деза хайра сона. Хьал аззал кӀалвиса волча хана сивакаца чам хиннаб-кх цун. Вай сивакаца чам хила беза, Пайхамар вайна дукха везе. Сивак хьокхаш хиннав Пайхамар. ХӀана аьлча, Даьла раьза веш хӀама да из, аьнна, аьннад цо. Баге цӀен лоаттаеш хӀама да из сивак яхар. Ламаза хьалха, ламаза дӀаотташ вале, ламаз эцаш вале, сивак хьакхар. Из сивака бӀарахьежар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Ӏайшата йоах: «Из сивак езий хьона, я РасулаллахӀ, цунца безам бий хьа?» аьнна, аьлар аз, йоах. «Ай, наӀам», аьнна, корта оагабир цо, йоах. Йистхила могаш вацар из. ТӀаккха дӀа а яха, цунгара, цу Ӏабдуррахьманагара сивак хьаийцар аз, йоах. ДӀабе елар аз Даьла Элчанна, хьаийца, дӀабагелаш, цун цергашта, цун чӀоагӀа яр из, йоах. Из кӀаьдъе могаш вацар из. Из юхьиг кӀаьдъйой цун бага хьакхалехь. Из кӀаьдъе могаш вацар из, аззал чӀоагӀа кӀалвиса вар из. «أألينه لك يا رسول الله, кӀаьдъе аз хьона из кӀезига?» аьнна, аьлар аз, йоах. «Е», аьнна, аьлар, йоах, корта лостабир. Хьаийца, кӀаьдъяьр аз. Из да Веза хинна волча Дала сона даь долаш дола дика, яхаш, Ӏайшата дийцад, Пайхамар дӀакхалхалехь са шод, цун шод вӀашагӀ ийр-кх Дала, аьнна. Са бага яла йолаш йола, са шод йолаш йола, са туг долаш йола, аз цергашца сай кӀаьдъяь йолаш йола сивак Пайхамаро ший бага хьакхар, цу Даьла возалло, ше дӀакхалхале хьалха миноташ сама ма хиннаяц, Веза хинна волча Далла духьал ваха, из сивак бага хьакха. Цул тӀехьагӀа кулг Ӏочуделла, ший шийлача хи чу хьаьта из кулг хьатӀадехкаш: «لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات». Валар, са далар, са узар ма хала хиннад-кх, хала да-кх из. Валар хала да-кх, яхаш, из кулг хьатӀадехкаш. Цу метте Жабраил малайк шийга чудеча, малакул-мовт шийца долаш: «السلام عليك يا رسول الله». Веза хинна волча АллахӀо моаршал дайтад хьога, салам-моаршал кхайкаду хьога. Ер хьа са эца денна малакул-мовт да, пурам ле йоах хьога укхунна. СубхьаналлахӀ, ма доккха ди хиннад-кх из бусалба наха. Пурам ле йоах хьога, Даьла Элчан са эца денна, хьа са эца денна малакул-мовт да ер. Малакул-мовт. Цу метте Веза хинна волча Дала ши лоӀам беннаб хьона. Дала е сигаленаш, лаьттанаш кхелла волча, дерригача Ӏаламан да волаш волча Дас, укх дунен да вергва йоах хьога, рузкъай да вергва, ганзай да вергва хьо, е дуне мел латтача хана укх дунен тӀа вахийтаргва хьо, даиман вусаргва хьо, сона духьал воагӀа хьо, йоах хьога Дала. Шиннех мала хорж хьа: «إن عبدا من عباد الله خيره بين أمرين». Шин хӀаман юкъе Дала лоӀам беннабар ший лаьшта цхьан лаьна йоах, Пайхамаро дийцад из. Е деррига дуне да хьона, е деррига дунен хозне я хьона, рузкъа да хьона, дунен тӀа вахаргва хьо даиман. Е из дита-дита сона духьал воагӀа хьо, йоах, аьнна аьлча, «فاختار ذلك العبد ما عند الله». Везан Даьла, хьона гаргара мулк еза, хьоцара гаргало еза, хьоцара лоалахо, хьона духьал вар деза сона, аьнна, из хержар цхьан лаь ва, аьнна аьлча, цхьан мажлисе Пайхамара из дийцача, Абу Бакр Сиддикъ вийлхар йоахар. МоттигӀа из вийлхача. ХӀана аьлча, юхе бисачар кхетадензар йоахар, Пайхамаро ше вувцалга Абу Бакр Сиддикъа хайра. Ше ва-кх Пайхамаро вувцар. Дала духьал вола йоах цунга шийга. МалагӀа хорж Ӏа, дуне хорж Ӏа, укх дунен тӀа вахаргва хьо. Аз хьона тӀадилла долаш дола хӀама чакхдаьннад хьона, рисалат кхоачаш хиннад хьа. Цу Даьла возалло из хӀама Дала шийга яхаш ма хиннав Пайхамар. Из лоӀам Дала шийга хьакхайкабеш ма хиннав Пайхамар, из малакул-мовт цунна хьачуденача хана. «اللهم الرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى». Везан Даьла, Даьла веза, хьо веза, хьо веза, Везан Даьла, деза, дуне деза, дунен тӀа вахар деза. «اللهم الرفيق الأعلى». Иштта из къамаьл деш, «اللهم الرفيق الأعلى». Из яхаш, Ӏайшата кара корта уллаш са даьлар-кх Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта цо хьалъайбаь болаш бола пӀелг. Везан Даьла, кхоана къематдийнахьа пайхамарашца а, салихьинашца а, шухӀадаашца а, Ӏа дика даь болаш болча нахаца а, Ӏа ниӀмат денна болаш болча нахаца а, цар тоабанца а ялсмале велахь со, аьнна, цо хьалъайбаь болаш бола пӀелг, цун Ӏама дежингехь, тӀаккха пайхамар сацарга хайра сона, аьнна. Из да доккха ди. Цу дийнахьа бусалба наха мел чӀоагӀа гӀайгӀа хиннай аьнна аьлча, бусалба наха мел чӀоагӀа гӀайгӀа хиннай аьлча, Анас ибн Малика йоах, 10 шера пайхамара гӀулакх деш санна уллув саг ва из. Цу Даьла возалора, йоах цо, ден. Аз Даьлах дув буъ шоана, Маккара араваьккха Мадинате ден пайхамар воагӀача хана, пайхамар ден чувоагӀаш, пайхамар Мадинате чувоагӀачул хозагӀа ди, сийрдагӀа ди ден, Дала хьа ма кхелладацар, бусалба наха ма дайтадацар. Цу Даьла возалора, цу Даьла воккхалора, пайхамар дӀакхелхачул гӀийлагӀа долаш, баьдегӀа долаш дола ди ден адамашта бӀарга ма дайнадацар. Иштта волаш вола пайхамар дӀакхелха вайна юкъе ден. Вай барт бе гӀерташ, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ӏаламаш ден, дерригача Ӏаламашта къахетаме вай товас хьо, йоах Дала ший пайхамарга. فبما رحمة من الله لنت لهم. Къахетаме Дала хьо вайта хиларах кӀаьда-мерза хилар хьо цу пайхамара асхьабашца. ولو كنت فظا غليظ القلب. Нагахьа санна ден хьо шога хинна валаре, لانفضوا من حولك. Хьона гаргара нах дӀабайта дӀабаха хургбар хьона. Цудухьа хьо везаш хьона гарга гӀерт уж нах ден. Иштта яхаш пайхамар хеставаьв ден. Цхьан дийнахьа Макка ден, Макка йоаккхача дийнахьа хиннад из Абу Бакр Сиддикъ волаш. Абу Бакр Сиддикъа ший да воалавеш хьавера, Аби Къухьафа яхаш хиннав цун да. Иман дилланза воккха саг хиннав из, букар вийрза. Из ший да воалавеш пайхамар волча хьавера из. Пайхамар волча хьа а вена: «Я РасулаллахӀ, ер са да ва, иман дилла воаллар ден. Иман дилла воаллар ден, хьо Даьла цаӀ ве, хьо пайхамар бакъ ве воаллар», — аьнна. Цун дас кулг хьакховдаде: «Хьада хьай кулг, я РасулаллахӀ, шахӀадат доаладе воалл со», — аьнна, цо кулг хьалаьцача, ший дас ден пайхамара кулг хьа ма лаьццангехь, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр Сиддикъ велхар йоахар ден. «ХӀана велх хьо, я Абу Бакр, я Аба Бакр, хӀана велх хьо?» — ма аьллингехь, «Я РасулаллахӀ, — аьлар цо ден, — хьа даь-воша ден Абу ТӀалиб дагавехавар сона, иман дилла ден са даь-воша ва хьо, сона къахетт хьо Ӏа яххашехь ден дӀакхелхад. Ма чӀоагӀа цо иман диллар дезар-кх хьона. Цун когаметта ден, са даь когаметта ден из хинна валар-кх аьнна, хьона сел чӀоагӀа цо иман диллар дийза волаш ва. Иззал хьона дийза долашехь ден цу Абу ТӀалиба иман дилланзар-кх аьнна. Из дагадеха хьона хиннача халахетара велхавар со», — аьнна ден. Иштта ден из Элча дукха веза болаш ба пайхамара асхьабаш. Цу дийнахьа ден чӀоагӀа сагото кхаьча хиннаб, хьаькъал чура баьнна. إن محمدا، إن رسول الله ما مات، ولكن ذهب إلى ربه كما ذهب موسى بن عمران. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба яхад цу дийнахьа, хьаькъал дӀадаха хиннад цун. Хьаькъал дӀадаха хиннад цун, ше фу дергда ца ховш. Из хабар къоабалде ца тугаш, пайхамар дӀакхелхав яхаш дола хӀама сов хала долаш. Пайхамар дӀакхелха вац шоана, яхад цо. Муса пайхамар тӀа а ваха ден, цхьа зама яьккхаяр Товрат хьаэцача хана. Иштта ден Далла тӀавахав из. وسيرجع إن شاء الله. Юха цӀа ца веча Ӏергвац из. ХӀана аьлча из веннав яхар къоабалде ца тугаш. Дего къоабал ца деш. Иззал чӀоагӀа бала хиннаб нахага ден. ТӀаккха Абу Бакр ден ший цӀагӀара хьа а вена водашехь, цхьан сага йист ца хулаш, наха шийга къамаьлаш дешшехь, Ӏумар соцаве яхад цхьаболчар ден. ТӀаккха цо цхьа хӀама аьлча, бакъахьа хеташ, цхьан сага йист ца хулаш, маьждига чу хьачувена водашехь, пайхамара фусаме дӀачуваха, тӀера ден цун кий ӀотӀайилла уллаш йола ден, цун барзкъа аба хьа а ийца, хьа а яьккха тӀера ден, хьагучаваьккха, ӀотӀакхийтта ден, вийлха-вийлха, барт баьккха хьажа юкъе: «Я РасулаллахӀ, طبت حيا وميتا, дийна волаш ма хоза вар хьо, венначул тӀехьагӀа хоза ва хьо. Хьога да дезаш дола ден цхьавалар ден, хьога данза даргдоацаш дола цхьавалар кхаьчад хьога, из бакъда. Са Даьла возалора, шоллагӀа дола валар кхы доагӀаргда ма дац хьога», — аьнна. ХӀанзчул тӀехьагӀа даиман ялсмаленашта дийна хургба хьо. Цул тӀехьагӀа хьаараваьнна, Ӏумара Ӏоха ца тугаш: «اجلس يا عمر, а ховргвац со. Аз шалта теха корта боаккхаргба ден, пайхамар веннав мел аьнна, хьа сона хьа мел хезача сага, венна вац из», — яхаш. Иззал чӀоагӀа ден гӀайгӀане волаш, ше фу леладу ца ховш, корадагӀаваьнна волаш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Ӏумарга йист ца хулаш кхы, из соцаргвоацилга шийна хайча: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», — аьнна, шахӀадат доаладе, «الحمد لله», — аьнна, «ثم أما بعد، أيها الناس», нах, аьнна, аьннад: «من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Мухьаммад пайхамара Ӏибадат деш шо хиннадале, из дӀакхелхав шоана, аьнна. «ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت». Нагахьа санна АллахӀа шо Ӏибадат деш хиннадале, АллахӀ дийна ва шоана, корзагӀа ма довла, доха ма доха. وما محمد, Дала Къуръан тӀа йоах шоана: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Шел хьалха дӀабаха пайхамараш дӀакхалха, ше дӀакхалха везаш, Дала укх дунен тӀа вайта элча ва из пайхамар, Мухьаммад пайхамар. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Ай, из веннав аьнна, динах юхакхетадоахк шо, ва нах. Из веннав аьнна, динах юхакхетадоахк шо. Из дӀакхалхача ден, из дийна волча хана вайна вийзача беса, из веза везаш, цун суннат дезаш, цо кхайкадаь ди дезаш, дӀадаха дезаш ма дий вай. Иштта дийна, цу дийнахьа, цу Даьла возаллора Къуръан тӀа из аят доссадаь дий, дий хьогӀ аьнна, вицвенна, из аят хьалдесса доацаш санна, массайттаза хезад царна из. Из дага ца доагӀаш цу дийнахьа, пайхамар вала веза яхаш, Дала Къуръан тӀа дийна доссадаь долаш дола аят. Цо из аят Абу Бакра дийшачул тӀехьагӀа бокъонцахьа дийна из кхаъ. Бакъдолга из хабар, из пайхамар венналга, бокъонцахьа хайра сона, тӀаккха когаш хьаллоаттавеннар со кхы, ӀовӀашкавахар со, йоах дий Ӏумара, رضي الله عنه. Иштта боккха бала, доккха ди хиннад из пайхамар дӀакхалха ди. Вайна юкъера иштта дика волаш вола пайхамар дӀаваьннав. Цул тӀехьагӀа цун асхьабаш дӀабахаб, дуккха дика нах дӀабахаб. Ва нах, из пайхамар везаш дий вай? Из пайхамар вай везаш дале дий, Даьла ди дезаш хила деза вай. Из пайхамар везаш вай дале, цун суннат дезаш хила деза вай. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Аз вайтача элчангахь чӀоагӀа хоза масал да шоана, йоах. لمن كان يرجو الله, Даьла везачоа, واليوم الآخر, къематди дезачоа, وذكر الله كثيرا, Даьла дукха хьехаваьчоа. ВаллахӀи, из элча веза вайна вале дий, цун суннат тӀа дӀадаха ма деза вай. Цу Даьла возаллора из элча веза вале, вӀаший дезаш хила ма деза вай. Из элча вайна веза вале дий, вӀаший воашта юкъе бохамаш ца доахаш хила ма деза вай. ВӀаший ца къесташ хила ма деза вай. Цун суннат лорадеш хила ма деза вай. ЭгӀазал дӀаяккха ма еза вай вӀаший юкъера. МоастагӀалаш дӀадаха ма деза вай. Вай арахьа доахкаш дола хьарам хӀамаш, вай арабувлаш бола дезал, харцахьа-бакъахьа лелаш бола кегий нах, мехкарий, Даьла возаллора, совцабе ма беза вай. Даьлах кхера ма деза вай. Ламазаш ду ахар яхаш, цхьабараш дий, делкъа ламаз ду яхаш, вожаш де делкъа ламаз ца деш арабувла яхаш, моастагӀал хила мегаш ма дац вай дий, из элча вайна везе. ВаллахӀи дий, керта тӀа хӀама тилла яхаш, керта тӀа хӀама цхьаболчарна тиллац яхаш, вӀаший доаде йиш ма яц вай, из элча вайна дукха везе. Цу Даьла возаллора, шо вӀаший дий доадарал, шун вӀаший моастагӀа хиларал, вӀаший оаш товраш деттарал сона халагӀа долаш хӀама ма дац ма аьннад, из дӀакхалхаш дий пайхамар дий, цун сурт оттаделла Ӏа, из хьога яхаш дӀакхалхаш ва хьо из. الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. Шоашта доалахьа болаш бола кхалнаха доал делаш, лорабелаш уж. Шоай ламаз лораделаш, шоай ламаз лораделаш яхаш дий. Пайхамар дӀа ма кхалхав вайна юкъера дий. ТӀаккха вӀаший дий эгӀаздаха хила мегаргдац вай. Тоабаш дий вӀаший эгӀазъяха хила мегаргьяц вай. Цхьаккха саг дий, ер тха ва, ер тха вац яхаш хила мегаргдац вай. Цхьан дий пайхамара умматах нах да вай. Цхьа Дала доссадаь дий цхьа шариӀат, цхьа китаб да вай. Цхьа Даьла Къуръан да вай. Цхьа эггара хозагӀа волаш вола дий Дала вайта пайхамар ва вай, цун умматах да вай дий. Цхьа ди да вай, цхьа къиблат да вай дий. Цхьан оагӀорахьа дӀа а дийза ламаз деш ва вай. ТӀарикъатах хьо вале а, моллагӀча дий тоабах хьо вале а, моллагӀча вирдах хьо вале а, моллагӀча дий Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, адамашта зуламе воацаш дий, адамашта зуламе воацаш, хьо мел волча хана хьо са бусалба воша ва, иштта со мел волча хана со хьа бусалба воша хила веза. Ва нах дий, вӀашта юкъера къувсамаш дӀадаха вай. ВӀашта юкъера дий къувсамаш дӀадаха вай. Вай бусалба вежарий хиларал доккха хӀама дац шоана укх дунен тӀа. Вай дезаш хиларал доккха хӀама дац шоана. ВаллахӀи, иман дилла ма дац шоана, аьннад пайхамаро, шо вӀаший дукха дезаш деце. ВаллахӀи дий, вӀаший шо дукха дезаш деце, иман дилла ма дац шо. Иман дилла шо деце дий, ялсмала ма гӀоргдац шо, аьннад. Веза хинна волча Дала иман чӀоагӀа долда вай. Веза хинна волча Дала пайхамар везар лолда вайна. Веза хинна волча Дала пайхамара суннат тӀа дий дӀадахар лолда вайна. Веза хинна волча Дала вайна юкъера дий зуламаш дӀадоахалда. Вайна юкъера башхалонаш дӀайоахийла. Бусалба наха юкъера хьагӀаш дӀайоахийла. Бусалба наьха дий цӀий Ӏодахийта дага ма дохалда цхьан сага, пайхамар дукха везача сага. Бусалба наьха хӀама хьаэца дага ма дохалда. Бусалба наха кулг тӀакховде дага ма дохалда. Бусалба сага сий доаде дага ма дохалда. Веза хинна волча Дала барт болба вайна юкъе. Веза хинна волча Дала рузкъах беркат долда вай. Веза хинна волча Дала вай кегий нах дий тоба болба. Вай мехкарий тоба болба. Веза хинна волча Дала царех беркат доаккхалда. Дала вайна дика новкъостий болба царех. Вай мохк тоба болба. Вай дий дуне, ахарат Дала дий даькъала долда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.